Baraini go baburiwe gukwana chinkwana ekyo chikoreto murembe ko kibairuri bagali gukwanira nene asemega yokobani bali basireire aniga kwaniru no musasirotio monene biparishi ya kebiri gofata James Obaigwa yoteru na chinkwana chimbe ni go chikomento borogo chiase bali basiririwe na bamwabo okwana herero korwasi kanisa ya St Mary Senkinda igotoka ime ye wodi yaitibo ni go mwemsiwe wodi yo muskela Mexico yenana abolira bananchi baitibo kolendo borai babwate na boigo iga bakurire kero yomo urenda magendro hayo bakoreirwe na barayi muri kitufatika December norobotirwa senjira yobwekira Embwa y'abanasiasa kubwatuka chinkwana ekyo kyokurigia guturubania emeyega ao anene asa matanga nengana yagikeriwe bororo no musasirotio monene we parish ya Kibirigo Fata James Obaigwa oyo otebireri baga ryechinkwana buna ekyo mbuyakira oyomo oriokonyora ribaga yogokwana asemeyega bune ye matanga baremye baria basireriwe na bamwabo batigo mochie ore mukwa no perdera ore dairi bati twara twara regeti omorembe ase amatanga asemeye so como take your part because we say the words you use they are health death or well so we are requesting asemeye gere taroso ase kanisere ngoro to sabaina kero yo orio gojo we bwana ne maskani pamoja na maskani okwana na maskani to aya niga yakwana ase misa ase ekeresia kia St Mary's Enkinda Katoliki chingaki chomoyega bugusangiriria ebisabwa erio gusira abana kwaya bekanisa iyo erio bagore keyboard omoyega boigo oikiranwa nomo MC bwe wodi yeiga yaitibo omoskela Mexico ya Onyancha omanyikaine buna enana oyo ensemo yaye oirari bagerio na kubasegeta abana inchi korenda amagenderero aria bakoreirwe pesa tiyo kwata yo kulipea chindoje ekinde gendo muntu kwata kurusimo huko na tigoko nyabandaba tigosia banyandaba waruba taite barana roche bwa wakana na tirao bana basa orone ndore kwa petugo chimata ngoro ignorante na ruwa chido munda kaliza ya seruwa dijetu agaka agabocha elinda maja soke abantu baterene na bono ne kumba mutoko nyachikura magendamba sio correct nyarinde chingaki echecho nigo omoskenana asabira abana inchi baitibo kogitera oburayo bwo bore aroro asingaki echi naboigo nigo aorokia omogokoye kubwatukana na mangana buna omoseneta bwe county ya Nyamiro muske Erkiokong mugeni nigo arachie kurwanirira oburai bwo boseneta asentunda ya gatatu abo ya batuna kuringana no kugambana no boseneta inchi torakwa kwa hiyo baba begere yina ki yatomo wasene tayo na ndio kwa hiyo mitoko mwana ile yamono ase decision ya kodi ebirengere ya tuwaje okomo royo kwa ni tuareke ko minyoka nene bobe lakini woni wako mwana ile aro musanya na wale kumutanga imonya ko ngai nuna chana aba baito bana inu tubwate ng'ombe irine mori Pingo reporter Gatembe Koraiga Enkinda yegotoke meye wodi yaitibo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Jeff Atigad Yesemba